Já, Sævaldur. Þetta var naglbítur allt fram í fjórða leikhluta. Já. Hvað hérna? Hver var ræðan fyrir fjórða leikhlutan? Fyrir 11-0 runni hérna. Hvað var að gerast? Bara halda áfram að reyna make a play. Við vorum svona bara að fá fullt af fínum færum í sókninni en svona voru kannski ekki að detta fyrir okkur. Svo setjum við náttúrulega þrjá stóra þrista hérna sem voru þetta ótrúlega mikilvægir til að koma okkur aðeins áfram í þessari sigur. Áfram í leiknum og þetta bara frábært. Mig langar kannski að byrja bara að þakka Njarðvík fyrir frábæra seríu. Svona frikki legend hérna í bransanum og bara ég ber mikla virðingu fyrir honum og Njarðvík flott félag og bara takk fyrir seríuna. Úrvalsdeildin á næsta ári? Já, fyrsta skipti í sögu Stjörnunnar, það ekkert að því. Bara að hlakka til? Strax. Já, bara að hlakka til. Ég get aukist þetta. Ég var bara að klára hérna þvílíkt spennandi leik þannig að ég bara við hugsum það á morgun. Þetta var frábært og þetta var markmið okkar en við stefnum á þetta. Bara hvers konar impact sérðu fyrir þér að Stjarnan gerir á fyrsta ári í úrvalsdeildinni næsta ári? Ég skulum bara spara allar yfirlýsingar. Ég meina ég ætla bara að reyna að gera eins vel og við getum. Við skulum orða þannig og hérna Stjarnan flott félag með frábæra umgjörð. Fullt af fólki sem kemur í kvöld og hjálpar okkur með stuðning og hérna og ég bara segir við sjáum bara hvað stendur, við hérna ætlum að vera með, það alveg ljóst og við stendum á þetta, þannig að markmiðinu var nátt, það ótrúlega góð tilfinning.